وصل إلى سيدنا الشيخ محمد بن الغزالي وإلى سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح سيدنا الشيخ محمد سمان المدني وإلى روح سيدنا الشيخ محمد أسد البنجري وإلى سيدنا الشيخ عبد الصمد اليماني وإلى روح النووي بن محمد البنداني وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, diberikannya kesehatan, sehingga kita bisa kembali melaksanakan kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, yaitu tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian kita teruskan lagi rutinan kita setiap malam Sabtu kita adakan di langgar yang kita cintai ini, ialah mengadakan majelis ilmu, menambah-nambah ilmu pengetahuan kita, yaitu membaca kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syu'abil Imaniyah, cabang-cabang iman yang 77 yang ditulis oleh Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Bantani di dalam Qami'ut Tughyan, sudah kita membicarakan tentang masalah ghibah. Syukur kita kepada Allah Ta'ala, kita alhamdulillah berada di tahun baru Islam 1442 Hijriah. Nah, ini hari yang kedua, tiga sudah, malam yang ketiga kalau. Nah, jadi bertambah umur kita pada zahirnya, tapi pada hakikatnya bakurang. Nabi ditakuni urang oleh seorang sahabat Nabi. Ujar Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, "Ya Rasulullah, ayyun nasi khair? Siapakah manusia yang baik itu?" Ujar Nabi kita, "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Urang nang baik itu urang yang panjang umurnya dan babagus gawiannya. Nah, jadi mun kita handak jadi urang nang bagus, ujar Nabi kita, harus bagus daripada tahun-tahun dahulu. Ini pinanya bepanjang umur kita nih lah secara zahirnya tuh. Nah, maka semakin bagus gawian kita. Kada nang makin tuha makin jadi tuh han. Dahulu rajin sembahyang, imbah tahun ini ampih sembahyang. Dapat ijazah sudah jar. Tamat sakalinya sudah. Ayo kakanakan sembahyang jar. Pian pang, Pak, bila sembahyang? Aku lawas sudah sembahyang jar. Tuhuk sudah sembahyang ikam pulang jar. Nah, gilir sakalinya sembahyang. Nah, ini berarti kita manurun ngarannya. Bahkan itu kada bagus. Ujar orang ulama kita, bila umur nih 40 tahun sudah, itu berarti kita tuh syekh sudah. Bila kita tuh lah umur 40, 41, 40 tuh, tuh boleh dipanggil syekh. Jadi syekh itu kada mesti orang alim, kada. Bila sudah 40, syekh artinya tuh orang tuha sudah. Nah, umur nang umur rarahatannya apa jar kita tuh lah, amun orang nang kakanakan maurak bulu ya kalo. Amun kita orang 40 tahun tuh sudah terakhir sudah. Terakhir masa kita transisi kah jar urang tuh lah, apabilinya bagus, bagus tuh. Bilanya umur 40 tahun nih kada baubah-ubah, itu bisa sampai ka mati kita kada baubah-ubah lagi. Nah, jadi bila kita sudah tuha itu mesti kita berubah sudah kepada nang bagus-bagus. Kaya apa handak berubah amun kita kada tahu ilmunya, misalnya kada bisa pengajian. Nah, makanya ujar Nabi kita, "Al ilmu nurun." Ilmu itu cahaya sehingga kawa menerangi ka mana kita berjalan gitu. Nah, aku ini sudah tuha, sudah kada lagi sudah kaya dahulu misalnya. Nah, itu jadi alhamdulillah ya, jadi tadi kita bertambah umur, asalnya orang 40 jadi 41. Nah, asalnya 31 jadi 32. Nah, Ehsan sudah berapa umur sudah? Nah, mahadangi bapelaminan ja belum lagi si Ehsan lainnya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita kembali menyambung pengajian kita. Qala wa qala aidan wa qala sallallahu alaihi wasallam, man kanat indahu mazlamatan li akhihi min irdin aw syai'in falyatahallalhu al-yawma min qabli alla yakuna dinarun wala dirhamun, in kana lahu amalun salihun ukhiza minhu biqadri mazlamatihi, fa in lam yakun lahu hasanatun ukhiza min sayyiati sahibihi fahumila alaih. Ujar Nabi kita, barang siapa di sisinya ada kezaliman terhadap saudaranya, bila kita nih ada menzalim saudara kita, kita ni kan barataan bersaudara, al-Islamu, apa, al-Muslim akhul Muslim, orang Muslim itu bersaudara aja. Paling kada kita bersaudara sama-sama cucu Nabi Adam. Siapa haja di sisinya ada kezaliman terhadap saudaranya, jar Nabi, daripada mencemarkannya, mencemarkan tu jar kita merusak harga dirinya, mungkin kita sambati inya sehingga inya kada baharga lagi diri, hilang kemuliaannya gara-gara kita cemarkan misalnya, supan banar inya, sehingga kaya kada baharga lagi diri, hilang harga dirinya. Satu. Atau sesuatu yang lain. Napakah? Pokoknya intinya tu kezaliman. Zalim itu wad'u syai'i fi ghairi mahallihi, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Kita misalnya telah orang tuha, orang tuha ini kan dihormati, dimuliakan. Ini kada, zalim tu kita tu sudah. Nang tuha didudiakan basusurung. Kai ja, kai, aku balum anu tuha ja. Kai badudi haja jar. Kasihan kai ni maka duduk di palataran pulang, tadudi pulang disurungi pulang. Nah, nang menyunyurungi tuh, amun di dalam tuh kakanakan tuh zalim ngarannya. Kakanakan dududi haja dulu, baadab, nang tuha, nang tuha, nang tuha dulu kaya itu. Itu satu kezaliman kah? Atau ujar ulama, tamasuk zalim itu kupiah nang seharusnya di kapala diandak di lintuhut. Ini seikung lagi ja balum makan lagi jar. Menunjuk ka lintuhut bakupiah jua di sini nih. Nah, kupiah tu anunya di kapala. Nah, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Sandal diandak di tangan, itu pun ujar ulama termasuk zalim jua kita lawan diri kita tuh. Nah, atau kita nang manurih awak kita surang, nah, batato. Batato nang bagambarnya kura-kura ninja. Ada nang gambar salawar simpak di belakang sini baandak misalnya. Manyakiti diri. Cer, cer, cer. Ya, hakun aja nang kaya itu tuh. Tu zalim lawan dirinya seorang, apalagi menzalim urang makinnya. Kita ni kan, awak kita ni amanah Tuhan. Tuhan maminjami lawan kita itu tuh lagi halus nih, sampurna, tangan langkap, bersih. Nih jar Tuhan nah, pakai ha ni nah. Ni nah, pakai ha nah. Sakalinya kita pakai, jaka istilah kita meminjam kendaraan tu bilang paculan. Saliburnya pacul, kardannya pacul, macam-macam. Jadi jar ampunnya, kanapa nih maka paculan nih? Kaya itu tuh kita. Marusak diri kita nih lawan nang batatu-tatu misalnya, kemudian pulang kaning dikarik sidin jua. Bacaraminnya kaya tuyul lagi-lagi saurang sudah. Zalim jua itu ngarannya tuh. Marusak ciptaan Tuhan. Makanya ada ulama nang memadahkan urang bakarik-karik nang itu tuh haram, kecuali nang bakarik nang disuruh. Singut, ya Allah, boleh aja kita karik, itu memang sunnah. Janggut, bila pina panjang banar sudah, nah paling kada seini nah, tak-tatak sudah. Ada jua nang panjang nang kaya buhan film Cina rajin tuh, pacahan gelembungan cucu. Nah, wah, mana-mana kah? Bila makanan, makan waluh hibak kuning di sini dikira tahi. Nah, kada rapi itu kita rapiakan seini haja tuh nah, tatak sudah. Nang kaya apakah? Nah, jadi napa ngarannya amanah Tuhan tu barataan. Bila kita kada mangaruan lawan diri kita nih, kaina kita disariki Tuhan. Apalagi lawan urang, manyakiti urang misalnya, napakah, napakah, manzalim urang lah intinya ujar Nabi kita nih. Amun ada kita ni manzalimi saudara kita, falyatahallalhul yaum, hendaklah ia meminta halal secepatnya, sebelum dinar dan dirham tidak berlaku lagi. Tampulu masih ada urangnya, tampulu masih hidup urangnya lagi, udah kita datangi. Nah, amun jar sidin, aku kada mahalalakan, gantii ikam manyambati aku semalam itu 200 ribu. Kita gantii daripada kita berurusan di akhirat. Gitu. Nang ngalih tu pian nih lah, maaf nih, nang ngalih nih urang wahini nih. Dua laki bini bagus banar, lalu baanak batiga, baanak baampat, sakalinya nang laki CLBK lawan pacar bahari. Padahal baanak ampat sudah nih. Wah, sakalinya nang laki ini ada dapat napa tu ngarannya wahini itu, pelakor. Nah, kalain pulang bapacaran nih, nang laki kah atau nang bini kah, akhirnya baampihan. Baampihan nih jar nang laki nang bini, aku kada hakun, pokoknya mun aku, aku itu, itu, bila handak itu tinggalkan aku, mun handak aku tinggalkan inya. Kada hakun tu pang sudah, sakit hatiku malihat ikam nang lawan itu tu jar misalnya. Ampihan, basasarikan nih ampihannya nih. Lalu nang bini nang ini misalnya atau nang laki nang ini sakaratul maut, mati, handak mati sudah. Nah, ungal-ungal handak mati ngalih. Jadi jar kita, siapa-siapa nih anak sidin mana, datangakan, kumpulakan. Inya urang handak mati tu jua biasanya tu handak minta maaf, handak minta halal. Karena apa ya? Karena inya malihat sudah ancaman-ancaman Tuhan tu nang dilajarakan paguruan tu kalihatan di hadapan mata. Kalau orang ahli surga itu tu jar sebelum matinya tu inya kalihatan tempatnya sudah. Jadi inya senyum, kada marasa, ah, hilang sidin jar langsung jar. Tadi ja imbah nang sidin minta bawa bakamih, barabah, babarabah, hilang langsung, manyamannya matinya. Nya ada jua urang nang, napa ya kita 2-3 hari bacaakan surah Yasin di talinga sidin, sudah jua dibacakan Yasin, bacaakan surah Ar-Ra'd. Surah Ar-Ra'd itu ujar Nabi kita, bila kita membacakan surah itu lawan urang nang sakaratul maut, itu dua macam aja. Bila inya dasar ampih, basihat tuh. Bila inya dasar handak mati, capat matinya. Jadi bila urang pina garing-garing tu bacakan surah Ar-Ra'd, cari pian dalam Quran tu ada. Mun urang tahu pulang, "Eh, jangan baca ngintu," jar, "mati kan mati anakku kan." Nah, urang tu pina ngalih pala bujuran nih, mun urang tu pina ngalih mati nih. Nah, aja macam-macam, kadang-kadang lidah takait-kait, nah kaya apakah mata tangalih. Nah, itu di antaranya ujar ulama kita napa ya, kumpulakan. Cuba pang hiau bini sidin bahari, kalau ada tasalah lawan sidin tu nah. Cuba pang hiau pang anak sidin nang di sana tu nah, kalau-kalau napakah belum anu, belum selesai masalah, datangakan, telepon nih. Nah, ulun pala kuhalalakan haja sudah, kumaapi haja nang pian bahari nang sawat nang pacul gigi ulun dua bilah nih. Ayu ja, ja nang bini nang bahari nih, nang bini nang hanyar nih ada dia. Bini nang dahulu nang bacarai nang maulah anak baampat balima nintu tu nah, itu hiau, karena munnya pasti ada tasalah sudah. Nah, imbah sudah tuntung barilaan, anaknya datangakan. Bacaakan ja lagi Yasin, bacaakan ja lagi surah Ar-Ra'd tadi tu. Kada lawas, mati am sudah urangnya. Nah, itu. Kenapa ya? Nih, karena di antaranya ujar ulama bila urang nih masih ada kesalahan lagi, pasti inya tu handak minta halal di dalam dunia. Dan itu memang disuruh oleh Nabi kita. Mun ada kita ni lah kazaliman-kazaliman lawan kakanak, lawan keluarga kita, lawan nang saudara-saudara kita, handaklah ia minta halal secepatnya sebelum dinar dan dirham tidak berlaku lagi. Artinya, mun sudah di akhirat, parai sudah. Aku hakun ai mamaapakan pian. Ungkusi aku sabulan ja kita. Ayo, mun dinar masih berlaku, duit masih ada, ayo ja ungkusi. Berapa garang mun ikam mamaapakan aku? Bari aku 50 ribu. Barii, masih berlaku. Tapi kalau sudah kada berlaku lagi, nang berlaku tuh hanya batukar amal ja lagi sudah. Nah, maka jika ia ada beramal saleh, maka diambil daripadanya. Nah, kada kawa lagi sudah membayari. Kada kawa lagi sudah. Amal tu pang sudah. Maka kita ni pian pala bula barataan nih, parlu banar amal tu, parlu banar. Kita mancari nang urang mambaca qul huwallah ni lah, ni mun kita ni meninggal dunia. Ujar Nabi kita, "Al maitu fil qabri kal maitil mutagharriq." Kal maitil mutaghawwis, gitu kah? Urang mati di dalam kubur itu seperti urang nang ungal-ungal di laut minta tolong. Nah, kada tahu pian ungal-ungal tu. Tuha tahu lah ungal-ungal itu apa tuh? Hah? Nah, pokoknya tinggalam, timbul tinggalam. Nah, timbul tinggalam di laut nih, kalau-kalau ada nang mangirimi. Jadi masing-masing pasti berhajat lawan amalan tuh dalam kubur, belum di akhirat lagi. Jakanya ada malam ini membacaan aku qul huwallah, jakanya ada malam ini mengirimi aku Yasin. Dijanguk anak, WA aja dibalasi mulai magrib tadi sudah. Melahati bini saurang, masya Allah, melahati TV. Mulai kada sempat, misalnya nih, kada ada yang mengirimi apa-apa. Sakalinya urang di langgar, ini kada ada pang malam ini pinanya salamatan. Sakalinya urang di langgar, nah, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallah, ila ruhi jamil muslimin wal muslimat. Nah, tabuat di situ barang. Nah, ja dapat sabuting, malaran saminggu makan. Nya ada ujar ulama kita telah ada nang kiriman tu jatah saminggu, ada jatah sahari, ada jatah sabulan, ada jatah satahun, hanyar habis. Sabuting, alhamdulillah. Nah, ada orang manimbai pulang, paksa ai barabut situ aja sudah. Ini dalam kubur. Kita ini orang nang mati-mati itu belum masuk surga lagi, masih dikubur lagi. Cuma rasa-rasa surga, raudatun min riyadil jannah, kabun daripada kabun surga. Amun sidin baik, orang banyak mengirimi pulang, banyak saham masukan. Nah, jadi kita barataan ini parlu amal, sampai ke akhirat parlu amalan, cacarian. Nah, ternyata kita banyak salah lawan orang, kada sawat bamaafan, kada sawat baikhlasan, kada sawat barilaan, jar orang kita tuh lah. Nah, diambil orang amal kita tadi. Nah, maka modal tuh amal tuh. Ka mana munjuk? Diambil kepadanya, diambil daripadanya dengan kadar kezalimannya. Siapa bayarannya? Tetapi jika ia tidak beramal, ternyata nang menzalim urang bahari ini kadada amalnya jua sakalinya. Sidin gin miskin jua. Cari tahajudnya nol, cari tarawihnya kada suah tarawih sakalinya saumuran. Mambukaan urang puasa, dasar bujur mambukaakan, siang dibukaakan sidin urang puasa sudah. Nah, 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 mun bila babuka situ, aku bari wadai nah, aku bari duit nah, 100.000 surang nah, jar. Kakanakan nang puasa nang umur 7 tahun babukaannya gara-gara saurang misalnya, bungul banar ya lah. Dibari 10.000 saurang nah, ikam nak ai bila babuka nah, ku bari 10.000 nah, nah. Jadi kakanakan nah, minum sih, minum saja. Hup, jar minum, nah dapat 10.000. Urang malah jadi puasa, sakalinya ada nang mambukaakan urang. Kan? Urang mambukaakan tu sudah, "Ya Azim, ya Azim." Ya, ya, bukaakan. Jam 10 nukar es batu sudah. Batatawaran pulang lawan kakawanan pulang misalnya. Kada bisi amal ternyata urang nang ini misalnya. Nah, kaya apa? Tetapi jika ia tidak beramal daripada kebajikan, maka diambil daripada kejahatan saudaranya. Nah, nih, ini barang pingkutiakan, nah, dosa kada sembahyangku nih, nah, dosa kada puasa aku nih, nah. Terus disandangkan kepadanya hingga ia, apa, kepada orang yang menzaliminya itu. Nah, sampai dibawa ke dalam api neraka. Nah, itu jadi kita di dalam dunia ni lah, amun ada tasalah-salah jua, ya kita barilaan aja, nah, itu aja sudah. Nah, napakah-napakah. Kemudian, wa jaa fil khabari anna imra'atani samata ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ajhadahumal ju'u wal atasyu min akhir yaum, min akhir nahar, hatta kadat an tatalifa, fa ba'asata ila Rasulillah, ila akhir riwayat. Telah datang khabar bahwasanya ada dua orang perempuan yang berpuasa di zaman Rasulullah. Maka keduanya sangat menyusahkan oleh lapar dan haus pada akhir hari. Jadi bedua bibinian nih, buai, puasa di zaman Nabi nih, puasa Ramadan nih. Lalu keduanya ini menyusahkan banar, lapar, haus, nah. Padahal akhir-akhir hari sudah. Hah? Jam 3, jam 4 lah jar kita tuh lah akhir hari, parak bubukaan. Jam 5, jam 6 bubukaan am sudah. Tapi jam 3 nah, pedihnya parut, laparnya, jar nang saikung ni, aku gin lapar banar, napa yu lih, padih banar parut jar. Nah, ini badua bibinian ini nih. Hampir-hampir membinasakan atas keduanya. Bilang hampir raum sudah, badudua ni kada suah nang kaitu urang. Padahal basahur haja tadi. Tiba-tiba jam 3, jam 4, nah, bah, bilang Nabi impus sidin, handak mati sudah. Nah, Mun kita kada suah pang kaya itu tu ya kalo leh, kada suah mun nang puasa tu asal nang bujur-bujur baniat puasa haja. Tapi amun kita nih malah kada makan pian mulai pagi sampai sore misalnya, kada baniat puasa, bisa mah. Tapi amun kita nih baniat puasa jar urang lah, biar anu apa ngarannya tu nang sadikit makan kurma dua tiga biji ha misalnya nih, saja kok isuk puasa nah. Tapi kawa jua makan, itu ja kada mau mah inya. Kanapa inya niatnya puasanya tu nah, jadi itu nang mahalang nang panyakit-panyakit. Karena ujar Nabi kita, "Sumu tasihu." Puasalah olehmu sahih, sah apa? Tasihu, niscaya engkau sihat. "Sumu tasihu." Engkau puasa, engkau sihat, jar Nabi kita. Jadi asal baniat. Amun kita ni lah, kulir makan aku jar. Kulir pang sudah, puasa kada apa kada, amalakan ja nang kaya itu tu. Nah, mah tu kena, mahir kena. Mah panyakit kena. Hanya kada beisi parut. Tapi kalau kita niatakan puasa, kada mau mah tu ja. Kenapa ya? Karena Nabi memadahkan bila puasa tu basihat gitu. Niatnya itu nah. Lalu keduanya mengutus orang kepada Rasulullah untuk minta izin berbuka puasa. Jadi jar nang bibinian nang badua ini, "Aduh, ikam datangiakan pang lawan Nabi, bolehlah babuka lah. Kami kada tahan lagi, nah, sakit banar parut, padih banar sudah. Minta izin pang lawan Rasulullah pang, bolehlah kami babuka lah." Kaya itu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengirim kepada keduanya dua wadah. Jar Nabi, jadi jar nang urang tadi, "Ya Rasul, tu ada bibinian badua ini, ini, ini." Nah, jar Nabi kita, nah, aku bakirim wadah aja nah, dua buting nah. Nah, napa nih? Ujar Nabi kita, suruh inya muntahakan apa nang dimakannya tadi. Suruhnya muntah sini. Kan bila muntah tu batal puasa sudah ya lah, suruh muntah. Ujar Nabi, katakan kepada keduanya untuk memuntahkan apa yang mereka makan sebelumnya. Padahi bedua tadi tu, "Ayo ja, handak babatal, muntah dulu, muntahakan apa nang ada." Kan di antara pembatal puasa tu muntah. Nah, makan dan minum dengan sengaja. Cuma pian bedanya lah, puasa ini ada hukum sengaja atau kada. Kalau sembahyang, sengaja kada sengaja, bila inya makan batal. Apalagi pintol sebiji baandak di dalam anu sebenarnya. Kita kanakan bahari tu, Allahu Akbar ya. Indomie dalam kantong aja. Tuntung tarawihan habis mie sebungkus. Batal tu puasa ternyata sudahan. Sengaja kah kada kah, kada ingat aku ja. Nah, harus sembahyang. Soalnya kada ingat makan, nah, cuma ambil banyu, dia minum. Di higa paimaman ada banyu. Batal tu. Amun puasa kada pian, bilanya kada sengaja kada batal. Jadi mun pian tu misalnya bailang ka wadah urang, rupanya nang bini haid, nang laki datang di Jawa musafir, nang anak ini garingan. Jadi di atas meja utawa tamu nang ini nih ada es buah. Kita datang olahraga, nah datang besepedaan, besepedaan. Aku wadah ikam lah, jar, singgah setumat, jar, handak barabai-barabai, sakalinya malihat di meja ada es buah, ya, sakalinya habis dua cirat. Jadi jar ampun rumah, "Ai, napa habis nih? Kamu kada puasa kah?" "Astagfirullahaladzim," jar mariga. Bah, batal lah puasa kita lah ya? Kada, kada batal, nya kada ingat. Cuma untung jua nah urang kada ingat tu leh. Urang kada paingatan tapi harat puasa ada jua. Ada kini tuhuk maingatakan kita ni kadang-kadang supaya kada ingat nah. Ulun rajin lo bisa rajin pangajian bila siang tu kakanakan tu nah ada belalajaran. Jadi jaku andaki jaku banyu di meja ustad tu nah andaki jua. Kalau napa gerang ustad ja, kalau kada ingat jaku. Sakalinya ingat tarus kada taminum-minum banyu. Makanya jadi kan mun kita kada ingat nah ya kada apa-apa itu. Nah, jadi di antara pembatal puasa tu termasuk muntah dengan sengaja. Muntahi jar Nabi kita napa nang dimakan. Maka muntahlah salah seorang dari mereka pada wadah yang disiapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muntah ai. Ternyata ia mengeluarkan darah yang kotor. Dan salah seorang lagi muntah daging yang mantah dan busuk, hampir-hampir penuh wadah itu dengan muntah keduanya. Sakali muntah, ya uma. Kaluaran, nang saikungnya muntah darah nang bau busuk tuh, nang saikungnya muntah daging. Lalu sahabat mamadahakan lawan Rasulullah, heran barataan, kenapa nih binian nih muntah nih? Ya Rasul, buhannya tadi badua tadi ternyata muntah. Nang pertama napa? Muntah darah. Kemudian nang kedua muntah daging. Tahulah jar Nabi kita. Kedua perempuan ini telah berpuasa dengan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadinya puasa halal, inya basahur makan kurma, makan nasi misalnya, halal aja. Puasa inya halal nih. Dan berbuka dengan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata inya sebelum tadi, sebelum inya muntah tu inya berbuka sudah. Napa? Kaduanya ini telah duduk dan berbuat ghibah akan manusia, maka kaduanya telah makan daging-daging mereka. Tadi nang badua tadi mahadangi bebuka puasa, mahadangi nang imbah tuntung sudah bamasak, nyanga iwak sudah, ya Allah, lalu duduk di palataran sambil bakukutuan. Jar kita wahini tu lih, nah, duduk sambil, nah, bamahadangi buka puasa aja lagi. Jam 5 sudah hari sudah. Nah, siapa nang lalu tuh? Nah, datang pulang lih lakinya, lihat aja. Bebini pulang saku ngintu jar, jadi anjir bebini sidin tuh jar. Jadi ini, ini, ini jar. Iya jar nang sampai dikutuin, iya ai kalo jar, iya jar. Nah, badudua nang kaya itu nih. Manyambati urang haja, inya duduk baduaan jar Nabi kita, ternyata sambil duduk itu berbuat ghibah akan manusia. Manyambati urang sakalinya. Nah, inya itu ngarannya puasa, tadi puasa tadi tuh, tapi babuka makan daging. Daging siapa? Daging kawannya jua. Makanya dimuntahakannya kaluar darah nang kotor lawan nang saikungnya daging, nah, bleh, jadi daging busuk. Ya itu tuh. Han, dinampakakan Tuhan, dinampakakan Tuhan di zaman Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Seharusnya kita muntah bubur kacang misalnya, muntah sumangka, muntah napa lagi, macam-macam nang kita makan, ternyata ini muntahnya darah nang busuk, nang saikungnya daging mantah. Nah, ini membuktiakan bahwasanya dasar bujur bila urang manggibah urang itu sama lawan makan daging kawan. Nah, makan daging kawan nyaman banar, ya lah, nah, kada habis-habisnya makan, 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 makan. Kita ni katuju manyambati urang. Sakali saurang disambati urang, tersinggung. Kita ni katuju manyambati urang, si anu, si anu, sakali ikam ja ngini ini ja. Siapa nyambati aku ja? Dudak itu aku ja, sarik ha. Seharusnya bila kita itu katuju manyambati urang, bila disambati urang jangan maraju. Ini aja. Nah, cuma tetap kada bagus masih sambatan itu. Nah, ini dinampakakan Tuhan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi urang nang manggibah tuh, puasa tuh, ujar Nabi kita bisa hilang pahalanya tuh. Di antara pembatal pahala puasa, ya manggibah urang. Jadi makanya bulan Ramadan tuh lah, mudahan panjang umur kita sampai ke bulan Ramadan pulang ya lah. Ini bulan Muharram, Safar, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. 7 bulan lagi. 7 bulan lagi bulan puasa pulang ya lah. Nah, mudahan nih sebelum Ramadan nih, anu, corona nih bulik sudah ya Allah. Jadi kita tarawihan rami, puasaan rami, handak nang tu tulakan ke pasar mana ya rami. Wah, ini kita serba ngalih. Cuma nang anehnya tuh pian kebanyakannya zaman-zaman wahini ini ya julun tadi tuh sudah pengajian kada wani, sudah sembahyang kada wani, sudah ke pasar saban hari haja kada bamaskiran tuh. Amun sudah ke masigit nah bamasker. Nang kaya di masigit nih urang nang membawa virus kabarataannya lah. Ayo mun sudah kita tulak nang makan bakso, tulak ka Murjani situ nah, dus gedus gedus ja. Santai ha di situ. Eh, corona, corona, kada ada nang kaya itu urang. Kada ada kan, cuma bila kita sudah pengajian, sudah sembahyangan, istawu sufufakum, rapikan saf, jaga jarak jar. Nah, ya apa lagi? Syaitan masukan nah, sus sus sus, bebas inya di intang nang salah-salah urang nang sembahyangan tuh kan. Makanya Nabi rapatakan, istawu, rapatakan, nah, bahu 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 rapatakan. Kada kawa masuk inya. Itu Nabi mamadahi itu. Kadanya kada masuk pang guru aja, syaitan tuh ganal kaya kita aja. Nah, itu Nabi mamadahi sudah. Jalan mana masuknya? Jalan buah ingkangnya pulangnya. Nah, jadi bila jar Nabi kita rapatakan berarti sudah tertutup tuh sudah syaitannya. Nah, tapi ya wahini kita nih handai dirusak urang sudah. Dan disetujui oleh bubuhan ulama-ulama jua sebahagian han jua tuh. Disetujui oleh buhan nang ulama nang harat-harat jua tuh. Nang maanuakan nih harus kaya itu. Pokoknya sembahyang jangan parak. Masker aja. Kita ini kadang-kadang terpaksa ya, ada di masjid batulisan dilarang salat kalau kada bemasker. Nah, padahal jar ulun lamun kita mahakikatakan anu nih, rumah Allah, ya Allah, Baitullah, rumah Allah. Pian ka wadah ulun misalnya, nah jar pian ya. Masuk, Bu, masuk aja. Anu, masuk pas ini. Nah, jar pian, sapanjangan nah. Napa pian bamasker, jar? Napa nutup muha? Bau tahi kucing kah rumahku nih? Bau kah? Penyakitan kah di sini nih? Nah, ada apa? Tersinggung ampun rumah. Ya Allah. Tapi ini ya tadi orang kayak itu pang sudahan. Dilarang, kita dipadahkan orang anti pemerintah. Nah, kita anuakan apa ngarannya jar kita, apa di orang barasih aja tuh, nah, nang di sana-sana tuh nang disuruh nang, bah, wahini pian rami banar sudah di luaran. Tapi bila sudah ke masigit, nang tatinggal masker bebulik kam. Tatinggal ada nang pakai anu sembahyang nih, pakai rubut nang pakai apa tuh nang bandang tuh nah. Makanya nang pilim napa tuh aja nang macam-macam lagi sudah. Payu banar orang bajualan nang kaya itu jua. Cuma ya tadi tuh pang han, zaman aneh wahini itu sudah. Nah, itu sudah. Nih, di zaman Nabi kita dinampakakan Tuhan, dinampakakan Tuhan tuh lah, nang mana nang bujur, nang mana nang salah tuh dinampakakan Tuhan. Han wahini Tuhan kada manampakakan lagi sudah. Sabarataan diuji, kada tahu kita nang mana nang bujur, nang mana nang salah. Sebab nang ini guru jua nang mampatuakan, nang ini guru jua. Jadi kita nang mana umpat nang mana, nah, kada tahu kita. Ya kah? Jadi paling kada jar Habib tadi ada pangajian wadah ulun tuh. Kalau kita bemasker sapanjangan tanpa ada uzur, itu makruh. Nah, kalau singut timbul kena di situ nah. Nah, bibinian kan kada boleh jua sapanjang salah guring bemasker jua lawan laki ngomong-ngomong aja. Sampai minum beluang, ada khusus luang minum ja bemasker jua, cuma ada luangnya khusus. Nah, jauh. Ada jua wahini nang ada minum khusus tuh, ada sedotannya sedikit nah. Nah, itu pang sudah kita ngalih, kita handak nang mana nang mengatakan kebenaran tuh ngalih, disalahkan orang. Kada percaya kah pian? Tuh nang mati-mati nang banyak-banyak tuh kaya apa? Wah, dia pulang gitu ya Allah. Tuh wali kota, tuh si anu tuh, nah, tuh nang matian tuh. Kada percaya kah? Bukan kada percaya, kada, cuma kita ini jangan sampai terlalu percaya jua. Jangan sampai corona termasuk rukun iman yang ketujuh. Percaya kepada corona aja nah, jangan itu. Jadi artinya tetap berusaha ya kalau, tapi insya Allah bila kita ke langgar, ke masjid, itu kita sudah berwudu, cuci tangan, macam-macam muha. Jar guru kami tuh nang bakumur-kumur waktu berwudu tuh nah, bok, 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 bok. Maksudnya air ke hidung tuh alahan pada nang bemasker lagi sudah. Nah, mun nang ada nang garing, nah, mun ada nang garing, pina nang hacis ja, hacis ja. Nah, itu aja dulu di rumah istirahat dahulu. Kena nang kawan di sabalah bukah kena. Assalamualaikum. Wah, iya ja. Wah, nah. Ya tadi saling mencurigakan sudah nah. Habis. Nah, kemudian di antara sebab orang berbuat ghibah. Masih membicarakan ghibah ya lah. Ayo. Bungkas wadainya tuh, cuma jangan terlalu nyaring. Karikis, karikis dikira nasi soalnya wadai ya. Di antara sebab orang berbuat ghibah nih, kenapa kadang-kadang orang tuh bisa menggibah? Kenapa kita tuh katuju basambatan? Pertama, karena menyembuhkan kemarahan seseorang. Kayak ini, misalnya di sini, apabila saudara kita marah, kemudian kita sebutkan kejelekan orang yang ia marahi itu, maka hilanglah marahnya. Jadi niat kita nang itu tuh supaya inya tuh tenang. Padahal itu gibah jua ngarannya. Misalnya ulun lah sarik lawan nang tuh si Ihsan. Ihsan tuh ini, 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 jangan ini, ini. Oh, nah, jadi kan, wah, bamamai nih. Ini, ini. Jadi nang pian nang mandangar, ih, dasar anu, ya, dasar bujur inya tuh, jadi dasar bujur inya tuh anu ja. Jadi ulun tuh rasa ada dukungan akhirnya, han, ya, jadi takurang sarik. Kenapa ya? Kenapa ya? Karena ada nang mandukung. Dasar bujur, dasar bujur inya tuh ja. Padahal kita mambujurakan wara, itu pun gibah jua ngarannya. Niat kita supaya inya jangan talalu banar marahnya macam-macam nih. Ya, ini sabujur pang anu ja inya tuh kayak ini. Nah, ini aja. Jadi kita asalnya bamamai surangan misalnya manyambat urang tadi nih. Lalu kita mambujurakan dengan apa nang dimamainya tuh. Nah, ya, inya aku melihat aja dasar bujur anu ini, ini, ini aja. Nah, menyembuhkan kemarahan orang, tapi menyambati orang jua. Dengan menyambati orang, si ini, ini tanang, tanang inya nih. Karena dapat dukungan tadi. Tapi kita terjerumus di dalam dosa nang selanjutnya, yaitu menyambati urang. Nah, ya kita tuh kadang-kadang bila ada nang mendukung tuh kan puas kalau kita tuh leh. Kita tuh leh misalnya surangan, pian bekisah, bah, aku jar pian misalnya lawan si bapak si anu tuh sangkal banar aku ini, ini, ini. Padahal pian, padahal nang ini aja sikung nang begibah nih, kita kada. Nah, menurut ikam kaya apa inya tuh jar? Menurut ikam kaya apa inya tuh? Bisa bujur pang Pak Haji inya tuh jar. Nah, terdukung. Nah, ini, ini nih dasar bujur pang inya tadi tuh jar. Ya gibah jua itu ngarannya. Nah, sehingga kita tenang kita nih mikirakan, kada lagi namanya nyari, kenapa ya sama inya nang ini, iya jua bermasalah lawan ini jua misalnya. Nah, itu di antara penyebab nang pertama. Yang kedua, karena bermujamalah dengan teman atau sahabat, seperti apabila teman kita berbuat ghibah akan saudaranya, maka kita yang mendengarnya merasa berat apabila kita menyalahinya. Jadi, urang tuh asik-asik menyambati urang. Si Pulan nih menyambati si A misalnya. Nah, kawan nang duduk nang ini nih kada nyaman amun kada umpat jua menyambungakan. Kada umpat jua menyambungakan. Sehingga lalu jar kita misalnya, iya ai, dasar bujur pang jar kita nyata. Gampang kaya apa ikam semalam mun inya bakawan inya semalam tuh. Ih, ih, dasar pamalar inya tuh kam jar. Aku semalam tulak ka Pelaihari jar. Kada bayar lalu inya, aku disuruhnya bayar. Jadi nang sikungnya. Nah, jadi nang tadi tuh apa nang pamulaan mengisahkan tuh, iya ai han jar, seberataan berarti dasar kaya itu sifatnya leh jar. Nah, kita membujurakan rasa berat, kada kita hiihakan. Kalau dipadahakan kawan mendukung inya, kada kita dukung tadi, jar kita, oh kada boleh inya kaya itu, ikam ni kada tahu sebenarnya inya tuh baik jar kita. Jadi jar kawan tadi napa? Nah, ya kalau kawannya jangan, kada nyaman kita. Kadang-kadang kita bakawan-bakawan ini pian handak kada disambungi, diiyakan, ya kalo, dipadahakannya kita tuh umpat inya, kita sambungi, kita iya jua umpat ke sini jua. Nah, lalu kita sambung, iya ai pang. Ya kalo menurut ikam kaya apa inya jar? Bah, ikam ni menyambat inya tarus nah. Nah, iya kalo kawannya ngini jar. Bah, paya lain kada asik bakawan ngini jar. Musuh dalam salawar ikam ni jar. Nah, kada dalam selimut, kada dalam salawar lah ini. Nah, lalu kita akhirnya, ya kalo leh jar, ya kalo leh jar. Jadi kita, ih, ya kaya tukang warung tadi teh, sambil maulahakan gula, ya kalo, sambil mendinginakan banyu panas, nang tukang sayur ni bakisah, bakisah nang sudah sambil minum di warung. Ya kalo Cil leh jar, iya ai kalo jar. Kada nang dianuakan kaya itu, kada payu warung han. Kada nang maihakan lawan pembeli nang ini pina kada tapi akur nih, kada hakun lagi urang belanja situ. Nah, jadi habis aja wadai 10 biji surangan aja tuh nah. Karena tukang warung nih hiih tarus. Tukang jaga warung nih hiih tarus. Maka bisa banar manambahi pulang kisah. Iya ai, jadi sakaya itu sidin pada tahu kisah kada. Nah, ya, lalu ai aja. Nah, minum pulang besok di warung pagi, ya kalo, minum pulang, iya pulang bekisah pulang. Nah, wadai kanyang, makan daging kanyang jua. Yang ketiga, kamu, jar Nabi kita, bermula orang yang mendengar ghibah adalah salah seorang yang berbuat ghibah. Artinya nang mandangarakan tu nah sama am jua. Yang ketiga, karena handak dipandang mulia atau dianggap pintar di hadapan majelis orang banyak, seperti ujarnya nih, pulan itu jahil, pemahamannya sempit, perkataan itu lemah, sehingga semua orang menganggapnya adalah orang yang benar pendapatnya dan paling ahli dalam agama atau dunia. Jadi kita tuh lah sambil pengajian nih, bah guru si anu tuh jar kada lalu-lalu jar. Nah, jadi urang menganggap, bah, baharinya pangantukan sakulah. Aku ni malihat banar nah taliur jarnya. Nah, ini kan menyambati urang kalo nih. Jadi amun urang nang setia lawan inya, oh berarti guruku ni luar biasa. Mun aku bahari alhamdulillah, bah lawan paguruan tuh di higa sidin tarus ini ini. Ada si anu nang belajaran di anu tuh, pian anu buhannya aja bah. Tuh hanyar haja di mana kah alimnya jar. Nah, menyambati urang. Padahal menyambati nang ini, ini kada bulih ini nih. Niatnya napa? Supaya dianggap urang inya ni lah ahlinya. Nah, menyambati urang, nang disambati ini tuan guru jua. Nang disambati ini bisi murid jua. Amun urang setia membujurakan lawan kita, tapi mun urang kada setia lawan kita, bah, aku kada hakun lagi belajar lawan guru ni jar. Penyambatan gurunya jar. Ya Allah, ampihan belajaran. Dikira dengan marandahkan urang itu saurang banaik. Padahal dengan merendahkan orang itu kita menurunakan diri kita seorang. Nah, itu nang bujurnya tuh. Kita ni lah bila kita mengangkat diri kita, hakikatnya kita menurunakan diri kita tuh. Kita angkat orang jua. Kayapa guru menurut pian pendapat guru si anu tuh? Jar kita sama aja tuh, ulun tuh sama aja, sasakulahan aja bahari. Alim lah sidin lah, masya Allah sidin tuh alim banar jar kita. Han, insya Allah kita naik jua derajat. Kena nang bekisah ni kisah lawan guru tadi nang datang nih. Anu guru ja, pian disambat guru anu, pian tuh alim banar. Kada ja sidin, sidin nang alimnya kaya itu tuh. Tapi amun kita saling marandahakan, saling basasalahan, manyambati ampun urang misalnya, nah, hakikatnya kita marandahakan diri kita seorang. Nah, jangan kita nang kaya itu tuh lah, napa kah jadi pejabat kah apa kah. Bah, inya tuh apa pang, RT itu kada bisa lalu-lalu aja. Nang paling berjasa, nah aku mulai bahari aku am di sininya barataan. Si anu tuh kaya apa? Parainya tuh ja. Hakikatnya kita adalah marandahakan diri kita seorang. Nah, itu. Handak dipandang mulia pang sudah. Ulun tuh bisa pian lah. Bisa tuh, kada usah disambat gin tempatnya yang lah. Jadi ada urang tuh anu ceramah sidin di lain, di tempat lain. Ceramah. Jadi ujar si anu nih, ujar si apa ngarannya? Ujar jamaah nang ini, pian urang mana guru jar. Misalnya nih, misal lah. Urang Gunung Manggis. Tahu lawan anu lah, lawan guru anu lah, misalnya guru Ihsan tahu lah pian. Itu lain guru, kada Ihsan tuh jar. Itu guru nang di mana kah dapat ilmunya tuh jar. Marandahakan, padahal si Ihsan ini di situ majelisnya ganal jua sudah. Jadi jar nang tadi tuh, jaka tahu aku kada mahiau sidin. Jakanya tahu kada lagi, napa manyambati paguruan kami jar nah. Tapakalah tuh dikira sidin dengan marandahkan ini tadi, sidin benaik. Nah itu, padahal dengan marandahkan itu tadi itu, sidin kada tapi dihiau urang lagi sudah. Nah itu jadi maanggap urang nang dikiranya inya nang paling ahli, dikiranya inya nang paling hebat. Nah, itu termasuk gibah jua. Nah, kemudian yang keempat, kita habisakan sampai kelima. Karena hasad, nah, behirian, karena hasad kepada saudaranya, ini bisa gibah jua. Katuju, bila urang tuh lah, ini tanda urang hiri, tanda urang hasad. Bila ada urang manyambati nang urang dihasatinya tuh, katuju tuh kita. Senang kita mandangar bila ada urang manyambati urang nang kita kada katujui. Pian misalnya kada katuju ulun, ulun misalnya ada urang lain manyambat, bah guru Abra tuh ini nih, ya disabujur, disabujur jar pian jar. Nah, aku muar banar lawan sidin tuh. Katuju kita bila ada urang mamuji lawan sidin tadi tuh, wah luar biasa Ustaz Abra tuh kami, wadah kami, masya Allah. Ikam kada tahu, aku ni sakampung lawan inya tahu lah jar. Mana pang sambahyang subuh inya tuh jar. Nah, mana pang kisahnya wara inya tuh jar. Urang maambung-ambung lawan kita nih, kita nah manggugurakan. Bila urang masih haja maambung kada kawan inya tuh. Bikin pian kada tahu, ulun susah, ulun ni lawas aku lawan sidin. Hah, bayah ngini aja kada rami bakawannya. Amun urang ada katuju manyambati, ih, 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 sabujur, bilang nah, ini, bah, nyaman banar. Itu urang pahirian ngarannya tuh. Karena hasad kepada saudaranya, apabila ia mendengar manusia memuji saudaranya, nah, bila ada orang memuji saudaranya, lalu ai itu belain tuh pendapatnya. Dan dimuliakan, maka ia ingin menghilangkan nikmat terhadap saudaranya itu, kecuali dengan jalan menjelekkannya. Urang nih memuliakan. Jadi jar kita, napa sidin tuh dimuliakan? Kada usah gen ja anu ja. Sama ai urang biasa jua ya ja anu ja. Sehingga urang kada jadi memuliakan. Nah, ya itu nang bujur nya, padahal itu urang behiri. Sehingga saudaranya itu tidak dipuji lagi dan tidak dimuliakan lagi. Yang kalima nang terakhir, karena bermain-main, begegayaan, seperti menyebut keaiban atau kejelekan saudaranya supaya ditertawakan orang. Nah, napa ya contohnya tuh leh nang niat begegayaan nih? Ada nang pina bejalan misalnya aja, pina tebirangkang. Tik Japun sini dulu jar. Tik Japun dihiau. Jadi tetawaan kawannya nih, hahaha aja. Nah, napa maka di Tik Japun jar tuh bejalan hati jar. Nah, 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 malarak-larak betis jar. Iya. Napa kan mudah digaya, digaya, nah, anu nih, nah, kekurangan urang, aib urang, kejelekan urang kita sambat, tapi niatnya tuh bukan menghina inya kada, tapi supaya urang tetawaan, supaya urang napa jadi bahan anu nih. Itu pun jua termasuk nah kaya film anu tuh leh, nang lawak di anu tuh, Di TV-TV tuh han leh kadang-kadang napa kayanya lalawakan. Kalau dari ilmu tasawuf tetap ai salah itu. Tapi kada tahu pang nah, namun nang dalam ilmu, nang ilmu buhannya tuh artinya tuh sekadar bagagayaan haja kami aja. Nah, misalnya biar paling kada imbah itu tuh baikhlasan, barilaan itu sudah. Kemudian itu di antara tadi napa sebab-sebab orang bisa menggibah orang. Masih ada lagi, panjang lagi pembicaraan masalah gibah. Terkadang gibah itu diharuskan oleh syara. Diharuskan tuh kita dibulihakan. Artinya kada berdosa ini nih. Ada gibah nang kada berdosa, ada kena. Insya Allah di minggu akan datang, insya Allah. Nah, bagi wadai buhan pian sudah. Nah, itulah di antara sedikit pelajaran kita. Yang penting kita ini ya tadi ilmu bertambah, ya awak sehat. Mudah-mudahan panjang umur barataan. Kemudian kita barataan hajat-hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anak kita jadi yang saleh-salehah, dan mudah-mudahan seandainya jua kita habis umur dalam keadaan husnul khatimah, mati baiman, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir